Awui yaonao hili, yanglok thui morei phungthui khami hili, yaonaowui zatkhangli hokri kahai mibing chi rākhamaina. On behalf of the family, would like to welcome you all in the Jubilee celebration of Reverend Father Mayopam. Thei seihā chi ithumna malungbing eina hāngsa. Khristawui chingri kahai ithum arui akha eina khami ngaroksa. Chingri hailana. Very good. Not good, not good. On behalf of the faithful who are gathered here, and on behalf of the family, would like to welcome you all in the Jubilee celebration of Reverend Father Mayopam. Prayer of the Faithful, shitkasangwui seihā hi Ojā Benjamin T, Catechist, Maryland na sāmira. Chili offertory procession hi leira. Congratulation hi host church na khuimira. And releasing of souvenir memento hi Reverend Father Robert Some, Parish Priest, Saint Ignatius Parish, Bishanpur. You are a treasure. Hi Lucas Tuilimil, Reverend Father. Oh, welcome, Lord Thusemi, Parish Priest, Sacred Parish, Kuntung. Ana khuimira. Chi program hi khani haoda yaruili pongai. Ishi hi atam yo zanglapai. Kala, hello. Ithumna arui haorang 521. 541. 5. Awui ava kazingva Mariamwui mangā eina ithumli makashipan kharing samphang ngasakmilu da chiching kajiya ithumwui Proho Khristawui mangā eina poli. Amen. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharali tekmateimeiranu. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharali tekmateimeiranu. Ithumwui Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Varivarāwui leikashi, kala Manglā Katharawui khangarum nathum saikorali leichingranu. Khrista mingli leishida rākazipngarum kahaiya Reverend Fathers bing, Sisters bing, Trying tangda pamsa. Tuikui, Jeremiahli kaho kala kachiho. Ara Prohowui tui china ili hithāda rāhānga. Nali ina naopumli masemranglakha, ina nali theiping hairasai. Kala na The second reading, 2 Timothy chapter 1, verse 3 to 4, kala 6 to 9. Tuikuina ningkashi kala ningkashi khami kala kakatom. Ina Varivarāli ningshi ishāwo ngarāwui thāda, ina ningtharzā eina ali khoruma. Varivarāwui tuina. Proho nathumli ngasāmiranu. Kathara John kakapi pākhamathāwui eina kapā. Proho nali tektemiranu. Ningtongda salam sāli. Hall hili seihā sākhangarum, sāngarumki kaji hi ringphālāk kahaiya mirinna, ringphālāk kahaiya atamna. Aja you could be preoccupied with some problems. You can be a good health. Phasā kaphā nana leipai. Ai, si phuna na da bu. Ni sa na si. Ngai. Aja ithumna mayonda khalei. The people who are gathered here today are grateful to you and pray an abundance of grace in order that you will successfully continue your mission. Zimiksho atam hili, ana nganāmida ithumwui seihā kasā chi kakhuisangmiranu chida seihā sāsa. Ithumwui ngahānkakāna Proho ithumwui seihā kashāmilu. Dharma kathānabingwui vang, ithumwui kathara Avā Pope Francis, Bishop bing, Father Gabriel, kala pāngonbing, sister bing, kala catechist bingna athumwui yaonaobingli khamashung khangarong eina thanzatda manglārin mangā vāmeikhavai, ithumna Proholi seihā sāusa. Proho ithumwui seihā kashāmilu. Offertory procession. Huikhamiwui kakaso kala ana tamkachithei seihā chi ithumna malungbing eina hāngsa. Proho ithumli makaphā saikorawui eina kakanshokmilu da, kala ithum atamli chingri kahai khami nathumli haimili, iwui chingri kahai nathumli mili. Chieina ithumwui moreili mayangla kha nawui church wui kasang chili khayangmilu, kala nawui kaphaning athishurda nawui church li chingri kahai kala khokkha kasā khamilu, Nava mashimānmada kharinga kala khamungana. Khristawui chingri kahai ithum arui akha eina kharing ngaroksa. Chingri hai. Awui yaonao hili, yanglok thui morei phungthui khami hili, yaonaowui zatkhanli hokui kahai mibing chi rākhamaina. Iwui Prohona nawui shimli rāzangkida mating machā, kha nawui matuishok mang eina. Ara ishi youth felicitation program, celebration chi arui kupaira. Ara felicitation program li zangra. Felicitation program hiva ishi relax sāmeisa, kala yāmeida, kha free sāmeida pamlaga, lumlaomeida pamsa. With this, I also would like to acknowledge the presence of some of the dignitaries in our midst. In our midst, we have Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui ming singda eina ithumwui khayāshi khangayā Reverend Father apamwui souvenir hi release sāmida lei. Khrista ming hi rākazip ngarumkahaiya nathum saikorali iwui wuklung ning kathar eina ningshilāk haira. Father, we Father Mario, where are you? Please come up. Father. Haira. Cake chi ishiwui arrange sāki kajibingna kharā khuimihaolu, laga Father bingwui vak eina yaoda mamānhaosa, ara naoshi. Chiwui thili atam mazangkhavai, atam mazangkhavai thāda azingli ngarānmida khaleina. Oh, Sister Superiors la kachungkha leilumo. We have many Sister Superior in our midst. Cake jim shaiphā leili. Shaiphā ya. Shaiphā ya. Nathumva azak khamathā manglaga. Sister bing hili mathāda machutlu. Naongarāwui fees vang hāngkha machutkhavai. Fees yangmikhavai. Kathāda lecture sābing mangli kapra khala. Ipa hina main de ya. Kasta, phaksa, seisa. Akha isangna. Phaksa kha, seisa. Akhong chi chi sumura. Seisa. Tara jashung yalu. Ai. Kalam sa. Aming kipa ho. Ai, maya. Sa chungna sāngai ni ji. Hipa ina khi sāmei te. Hipa ina soft sāmei, hipa ina soft sāmei. Thāzālu. Nashi hina thik kapmihaira ko. Haolu bai ko. Ngalānao mang sākha mi marāreng di. Ngalānao mang sā de ya. Mi marāreng. Us, shaiphāra di yo. Akhun nathum akhum nuni ya. Ningai thur shishi eina pamkharā khuibing kherhaora de. Thāzālu. Man lan zao ko. Zālu, zālu. Ashiwui han hi shaiphāda khalei thai. Athao shailu. Athao mashaimala? Thākha aphi khuirāmi kai. Ai, ai, ai. Idi. Ina photo li thei thei ji thai. Ishi president va? Ava mi church li mi a kung hui je. Ai, maya ila thei ya, ri thei ya. Seminar da je ni bom. Shebabingva khamanu no, thungshi akha thum makhuilengmara dei. Boarding li sāpamwui chuchu sai ya, arila sai. Oh, no, sai no, zat vākhui no. Makhuira zat. Vākhuilu, zat vākhuilu. Thalai zālu, nathum yo. Thalai phāzāki kaji kho. Sāzanghaila. Ashamai nu shokmi kai. Champhai. Ishiva. Hey, han vākhuilu. Thamso. Wait, vākhuilu. Hiva, hiva, ingra no. Cho. Thāzāki cho. Ya. Hi ishi choir maningla? Choir ne, choir ne. Pach, nathumwui laa khamathā chi. Laa chi mathāna kho yo, nala choir li zang ya? Pam zangla? Na zang ya? Nawui khai chi teona yo. Aja hi zangkha Prime Minister wui, kika, bodyguard commander thai ko. As! Ningshai ko. With camera. Chiwui di, spec, aja kika, microscope. Same day, commander. Ningshaira, ningshaira. Shaiphāda lei ya? Chi secret ni sek chi. Thāzāsei. Ya, thua zā dal ko. Pa damo. Ha mi phalei sei. Thāda zālu. Oh. Han khuirāmi kai. As. Iwui hili zanghai kanglam thāsā. Chum thāda zālu. Asui lam thāna yo. Choir sir maningla hi. Ai, kro khamathā mang. Nawui hi han khuirāmi fukai. Shāphaorala. Mathāda shailu. Nathumli kapmi kai. Iva yangkapai mazangsālala aram thaora. Cameraman lam thang sāngai. Tai da mahāngkapai chi. Ali mung ta tu mo. Arui tuipa chi hāngfulo. Pamamli hokuniya, ishi Delhi ba shila shi kapshi. Pamam kali ba, kali atam chi cake chi. As, kapmila khainiya, ina li yangla matheilaga. Nashi executive la he. Bye bye. See you, brother. Tara sanao ke. Tara sanao ke. Yo, bye, Father. See you. Cho, samphangnaosei. Cho, samphangnaosei. Cho, samphangnaosei.